Irane US ore ammatta abbá dhadók diyé dé ki, tuáñra zodi añárar uore ammatta etek goró dé óile, tóile tuáñra e kéfor mazé yián báfi foijjonto nofaribá dé, añára giyé dé kéfottuáre cókticali ola hátiyar ókkol, weapon ókkol estemal goríyum dé yián IRGC r torfóttu yá. Ar eddákuttu Houthis e yiáno hoitó saádde ki, USA ye zodi becá-becí seder-feder goré dé óile, becá-becí ferecani toiyar goré dé óile, añára Red Sea r mazé zekkán doriya asé, Bab al Mandeb, yíanoré bondó gorí di félaiyum. Aijja óilde ki 15 Epril 2026, din óilde budbar. Aijjar riport mutafek yián zana zadde, Iranor zeggúa IRGC asé, íbaye US ore warning diyé dé ki, tuáñra zodi ossé añárar uore lothaiyoré ammatta strike goró dé óile, etek goró dé óile, yíanor zuaf añára einlla goríyoré diyum dé, einlla goríyoré hátiyar estemal goríyum dé nuwa jinis, ziín tuáñra yar age kolpona foijjonto nógoró, einlla jinis añára tuáñrar uore estemal goríyum. USA ye etek goríbou bóli ítararé agottú lóti húciyar goijjé dé yá IRGC ye. Ar eddákuttu Donald Trump e zeggúa USA r mazé The New York Times hoiyóre mochúr midiya asé, cenel asé, íbaré target goríyoré hoódde, The New York Times hoóde cenel íba, íba uggúa fake cenel. Íbaye hoitó saádde, íbaye yián bonnai sáfalai gorédde, e kéfor mazé US adde Iranor mazé US óitte Iran zitté dé yián. Tóile onoráre yar age yó dóde bídiyor mazé hoiyí fán, Donald Trump aijjó foijjonto ekkán jinis loiyóre becá-becí ferecanit asé. Kiyá? Honó cenele nohoódde Donald Trump yátoba US or militeri loráir mazé zitté dé yián. Tóile Donald Trump e hoitó saádde ki, The New York Times hoóde íba fake cenel, fake news supply goré dé uggúa source. Ítarar hotá tuáñra nofúniyo, ítara zodi hoó dé óile onorá buzíba dé US óitte. Yíanor uldha onorá buzíba, US zitté dé yián. Donald Trump besara aijjó foijjonto ferecanit asé dé. Kiyá honó midiyaye, honó source e yián nohoódde US zitté dé yián. Yían loiyóre besara becá-becí ferecanir mazé asé. Ar eddákuttu Houthis e dómki dedde ki, USA ye zodi becá-becí seder-feder goré dé óile, añára zekkán Red Sea r mazé ódode doriya, zintú ódode becá-becí but ókkol sole, Bab al Mandeb, yían añára bondó gorí di félaiyum. Yían zodi bondó gorí di dé óile, tel loiyóre dec duniyai aró becá-becí crisis or mazé fori zaibói. Negotiation noóibar age yalóti diyán jinis dahá zar. Eddákuttu Irane proposal dedde ki, Irane mouka dedde ki US ore, añára eén óileyo negotiation gorít farir. Zeén niki 5 bosór fán lagatar añára honó uranium nobanaiyum. Toi ar eddákuttu US or torfóttu hoódde ki, tuáñra 5 bosór no, 20 bosór foijjonto date lo. Zeén niki yiántu lagatar 20 bosór foijjonto tuáñra uranium toiyar nogoríba dé yián. Toi Irane hoitó saádde ki no, íba becá-becí lamba thaim óibo, añára 5 bosóror date di fariyum dé. Ar eddákuttu yiáno zana zadde, US uggúa nuwa mizail toiyar goijjíl, zennor nam ítara raikkíl dé PRSM. Íbayó stock or mazé fúrai giyói eén hoitó sar. Ítarattú mizail íbayó céc ói giyói eén hoitó sar. Cúde yían no, Yurufe 70% foijjonto hátiyar ókkol yar age US ottú kinto. E kéfor mazé ítara fáisala gorédde ki, US ottú éduggún hátiyar nái, USA éduggún hátiyar toiyar gorí nofarér, añáráttu yá hátiyar oinno oinno decóttu kinibár kucíc gorá foribó. Zeén niki Cainattú, oinno oinno decóttu. Sóiya, e kéfor mazé US hoddúr fissá giyói dé yián, US or hodún lukaiya hotá foijjonto oinno oinno dece zani giyói, uggúa loráir zoriya. Ítara nize baze hoitó saádde ki, US ottú éduggún hátiyar nái, yá añáráttu hátiyar oinno decóttu kinibár kucíc gorá foribó. Tóile aññí yar age onoráre hoiyí fán, Donald Trump besara becá-becí musibotot fori giyói. Honó ezzonoré buzái nofaredde ítara zitté dé yián. Fura duniyair mazé ze hodún bodda bodda cenel asé, midiya asé, ítara hoitó saádde ki loráir ibár mazé zit hásil goijjé dé Irane. Iben Donald Trump e yiáno dawa goijjé, añára ítarar ki ki hóti goijjí dé yián, ítarar militeri hóti gorí félaiyí, nac gorí félaiyí, mizail hóti gorí félaiyí, nac gorí félaiyí, ítarar nevi dóngco gorí félaiyí, ítarar air defense system dóngco gorí félaiyí, iín honó zone nofúne. We've defeated their military. They have no navy. 158 ships are underwater, undersea. All of their minesweepers and all of their, they call them mine droppers. Can you imagine? A country has 28 mine droppers. You think that's nice? With all of that being said, they're all defeated, by the way. They're all at the bottom of the sea. Now, with all of that, they have no navy. They have no radar. They have no air force. Their leaders are all dead. Khomeini is gone. For many years he ruled. He's gone. With all of that, let's see what happens. But from my standpoint, I don't care. Duniyai hoitó saádde ki zitté dé hone? Irane. Toi beca beci expert ókkole hoitó sádde ki, future or mazé sair lombor super power or mazé tíaibar high chance asé Iran. Tóile Iranor uore larái ibá attack gorónor fore ulda US dóngco óiye dé. Edde hottú Iran lafor mazé asé. Iranor beca beci nam ói giyói dec duniyair muntu. Cúkuriya, aziyar video eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.